norok nai tongo Khorang da boys ni mangpli lamsugo Khorang da boys ni mangpli o haino hai sartum ne haike tul feika norok ni buskango hasti te hayungni koktomarok no sukrubui Delhi pedal yatra ni chobao no kharjak Tripura haste ni chimi Delhi jora borom ganang David Murasing bini sengkrak borok rok bai ojorao tal salaimani yakulo Assam haste ni nokhari thangjak ni koktomo saimaka te botini bini Facebook o sui saklaika lukurok no bisi kuduk malai thangjak jora ni chimi 70 years BCC ni kai thangka tabuk jora Tripura o Tripura haste ni Tripura sarok bebak no khokjagui tongpaikha tui ha bolong laibuma thungrung hapa ni politics hai keba kok language hai keba Tripura sorok ni ajimani rang puisa hai keba sinimung borom burui bebak no segui najagui tongkha ni saikhnarika phiaba Tripura sorok haifano siring tongo te borok no belaikhe kok sawo ni saka te saka chungteibu potre pot patimung rok no soinani nangnai hnoi te borom ganang David Murasing obono chajakli yaungoi saikhnarika bini Facebook o sini jagya borok rok phatar haste ni raida chayake happainai Bharat hakto ni Tripura hasteo Bangladesh ni borok phano ongui mano honi bu saikhnarika bo paithago haste ni lukurok bai chongjak borom ganang MLA Polrangsu te borom ganang MLA Pathanal Jomatia 4th August ni chimi 6 August jora USA ni Boston City haikaba Boston sohor borok o pandao paithak jora manjagi phene hni koktoma o pandao tamo kokrok chapjakha saimeyako koktoma phaike norok no sukrubui saikhnari o jorao borok USA o Harvard University o Harvard kaisa rungno kotor oro suguijak borok kaisa kotor hayungni International Legislative Summit 2025 50 years anniversary 50 বছর কামানি বিশি বাচি কামানি আবনতই অ পান্ডাও বরক রিংজাখা তে বরকনি মাংপিরক বাহাইনো নুকজাগি ফাইকা হার্ভার্ড ইউনিভার্সিটি হেকেবা হার্ভার্ড রংনো কতর বরকনো কারে হাসতে হাক্তরতে হায়ুংনি গোबांमा थोंरों बदलनि मन्त्रि बखरक हेकेबा एमएलए रक पलिटिशियान्स थोंरोंनि हापारनि लुकुरक थाङि आरो मानजाकमानि नुकजागि फाइका मांप्लिनि बिसिंतै Mia Sanja Jorao, Belaikana Kaisa Kotor Patimung Nukjaka, Mangpli Rogo, Tripura Hasteo, Belaikana Awaimu Ongithanka, Bubaghra Khor Oglinizimi, Bishramganj Hasingo, Khoroksa Tiprajuk, Tangi Tongmani, Bini Nogo, Bini Kamiwo, Fiaba, Atomsha, Ogarini, O Malkhungni, Borokno, Bono, Romprek Soprek Klaikahni, Koktoma Awaimu Onka, Te Agariwo Tonero, Kabangma Borok Nukpano, Nugiahni Shamani Koktoma, Abonoti, Kamiwo, Belaikano Sirik Lemorokbu Nukjaka. What has happened in Bishramganj last night was alarming. This is not about tribal non-tribal, but about a woman's modesty regardless of her background being outraged. I also believe that the reaction where a mob took matters in their own hands is simply unacceptable. I have personally spoken to the victim and her mother as well and assured them all support. Also spoken to the DG who has assured that rule of law will be upheld. I once again appeal for peace. And let me say one thing, violence never solves problems, it only divides people. Bubaghra Bahaino bin Facebook o lukurokno seimani bisingti saklaikha miyalai thangjak horo Bishramganjni Patimungno tui belaino lasima sungja ongkha ni saikhnarika phia obo Tiprasa haikeba Tiprasa ongya tribal non tribal ni kokya o Patimung kaisa brini sakao choprop manise kaisa brini sakao yakri manise kalayo ni saka brini sinimo yakri manise kalayo ni saka phia ang omutui hni puito khayo mo hai yago samung hamiano khojaina nai borokno ang ani yago khojaine miya ang omutui samungno gosiwine miya ang omutui samungno chaja gyani saka boro ang sakbai thang o burui o borok bai kok saka te bini buma bai bu kok saka ang borokno kokrikha ang borokno o Patimungno tui chubanai hni bosaka te Bubaghra police naimathangni kotor DG bai kok salaimano tui busaka DG bai kok kiphiljagmano bu bolukurokno saikhnarika raidani bisingtui naijaknai o Patimungno tui hni sajakha hni bo saikhnarika paithago Bubaghra Saka ang te kaisa kok lukurokni thani kacharo ani kaisa norokni thani koimung ang kaisa kok sanamu chungo nasle laimung jungjalni paithagya jungjalni phiyogya hni saka abochimi borok rokno bodol sakago hni saikhnarika amutui hekeno miyani salo kaisa kotor wana ma singsa kaisa kotor Patimung ongkha khwai hangkor bai khobjak Teliamura ni bisingo chakmagado kaisa malkhung truck driver Mihir Debnath mungoi bo abini malkhung bisingo no thikya tei saimangkha bono a malkhung ni nokphang dam baromoi bono kathang tongmani nugrukha kabangma kami amchani lukurokni mokol bai thangono thina nangkha naima thangrokni buskango bono arani mathangini aregi maliya malkhung bisingni skogoi maliya hnino koktoma mangpirogo nukjakha te abonotui tabuk hasteo malkhung mothornai rokni bodolni bisingtui chakmagat dogo lama kasulai morok bahaino nukjagui tongkha lukurok sai tongkha asuk dambri dambakawi bahaike hapang bono mathangini aregi maliya hni lukurokni kok singmung lukurok tabuk kami amchayo kha somjak kha thwijak malkhung mothornai malkhungni nokphang Mihir Debnath no tui
amtui haike no Mihirlal Debnath Mia o Malkhungni Patimung langma chomano tui borom ganang Tripura hasteni CM Dr. Manik Saha bo o Patimung no tui kha sommani phunukha kha dumani phunukha bo bini Facebook o sui saklai rikha koktoma lukurokno Tripura hasteni joto lukurokno oro saka a probe has been initiated in connection with the unfortunate incident at Teliamura where a driver tragically lost his life following a mishap. The concerned authorities have been directed to submit a detailed report at the earliest. Appropriate action will be taken if any negligence is found on the part of any individual or authority. Bosaka Teliamurani o Patimung ongmano tui Yapri sejakha tabuk obno tui chatyogi naijagi tongo te saka o malkhung mothornai belaikano amjok mungo klayoi bini langma chokha hnai te o langma chonaini samungo je borok rok samung khai tongo a borok rokno kaisa kok kacharkha dakti bini Patimungno tui koktoma saharjakna ongthung srai ke hni saka te paithago saka khoroksasuk borokni khoroksasukni mungsasuk saktharia hairokke saknangya hairokke nukjakha hangke manjakha hangke borok no raidani bisingtui karak maja rajaknai hini bo srai ke saikhnarka hasteni lukurokni thani tabuk paithago obono sungmung achayo o takhokni langma choi thangmani hasteni CM ni thani koktoma sogoyei tei obahaike karak Yapri sejago hingke wanama sungsa kaisa phatar hasteo rungsrngi tongnai Tripurani no Tiprasa kaisa bwrui ni sakao omtike yagrjakmani omtike kaisa siningma sungsa omtike kaisa samung sitra khaijakmani mo hasteni borom ganang CM Dr. Manik Sahani thani mo Patimung tu do sogoino bo obono tui mungsasa kok dosano o samung sitra khainai rok Bharat haktoro swijak tongmani kerong raidao aborokni bisingtui rudo romjakno hayekeba Indian Penal Code 354 under section hayekeba 5 years hayekeba 7 years bisisni ni bagai along rogodo chopjakno bobo hayap prisejakno obono lukurokni sungmung obono lukurok tabuk haste hapangni thani nahorjak jorano jorao jora phaike jorani khorang ongnai naitongdi choyakari salrumni haike chungnorokni bwskango koktoma sukrubui tubunani tei buchatyoknai tabuk joratui asokno khulumka hambai Khorang the boys.